Kantos mangkin Gor Swecapura kantun kaanggén genah madunungan para pengungsi Gunung Agung. Sangkaning sué pisan karasayang madunungan, majanten akéh sané rumasa waneh jenek ring pengungsian. Bupati Klungkung Nyoman Suwirta maosang, kantos mangkin ring Kabupatén Klungkung wénten sawatara 11.000 diri pengungsi. Sangkaning sué pisan galakipun madunungan, majanten para pengungsi jagi waneh ring pengungsian yéning nénten wénten sané kakaryanin. Antuk punika, pemerintah Kabupatén Klungkung jagi setata mautsaha sapunapi mangda para pengungsi prasida waneh jenek ring pengungsian, napi malih galakipun durung prasida kapastikayang. Semua pengungsi sudah diberdayakan dengan baik. Yang paling penting, kita bagaimana mengatasi rasa bosan ini, karena mereka, seperti berita di media kan, ada rasa bosan di mereka. Nah, inilah perlu kita, apa namanya, berikan penguatan-penguatan. Kemudian logistik juga begitu. Nah, kebetulan sempat di akhir tahun kemarin sempat kita hampir kekurangan beras ya, karena CBP kita habis ya. Jadi pada awal tahun ini CBP kita sudah dibuka, kita tidak lagi ada masalah. Mapaiketan ring logistik, anggannyané sampun prasida nagingin pabuat para pengungsi, yadiastun naenin kantos kakirangan beras. Nanging ring pangawit warsa 2018 puniki nénten wénten pialang ring kawéntenan logistik. Jaya miwah